Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 4, a neu 16 pan 30 ciang. A khankhiatna khua Nazareth ah amah pai a, ama ngeina bangin Sabbath ni-in kikhopna inn ah lut a, Lai Siangtho sim dingin a ding hi. Kamsangpa Isaiah Lai Siangtho amah a kipia hi. Amah in tua lai zialzial in, Topa Kha Siangtho in ka tungah a om hi. Bang hang hiam cih leh mizawngte kiangah lungdamna thu a tangko dingin amah in sathau kei hong nilh zo hi. A kiman a kikhum mite kiangah suahtakna a tangko dingin, ahi zongin mittawte in khua a muh kik theih nading uh ahi zongin, nenniamna a thuak mite khahkhiat nading ahi zongin, Topa hehnepna kum a tangko dingin ahi zongin kei hong kisawl hi, ci-in kigelhna mun mu-in a sim hi. A sim khit ciangin Lai Siangtho zialin kikhopna innpi nasempa piakik in a tu hi. Kikhopna inn sunga om mi khempeuh in amah limtakin a en uh hi. Tua ciangin amah in, Hih na zak uh Lai Siangtho thu in tuni-in hong tangtung zo hi, a ci hi. Mi khempeuh in amah phat uh a, ama kam pan hong pusuak thu manphate lamdang a sa mahmah uh hi. Amaute in, Hih pa Joseph tapa hi lo ahi hiam? a ci uh hi. Jesu in amaute kiangah, Siavuanpa aw, nang le nang kidamsak in cih paunak bangin, Kapernaum khua-a na bawl na khempeuh na khankhiatna khua-ah zong hong bawl in, ci-in lunghiang loin kei tungah nong ci ding uh hi. Tua ciangin Jesu in, Ken a man takpi kong genin ah, ama khua-a kisang kamsang khat beek om lo hi. Ahi zongin thuman thutakin Elijah khan lai-in kum 3 le kha 6 tawntung van kikhak a, gam sung khempeuh ah kialpi a tun laitakin Israel gamah meigong tampi a om uh hi. Ahi zongin Sidon gam Zarephath khua-ah meigongnu kiang lo ngal a dangte kiangah Elijah kisawl lo hi. Kamsangpa Elisha hun lai-in zong Israel gamah miphak tampi a om uh hi. Ahi hangin Syria mi Naaman lo ngal kuamah in damna ngah lo uh hi, ci-in a gen hi. Kikhopna inn sunga om mi khempeuh in tua thu a zak uh ciangin a heh mahmah uh hi. Amaute dingkhia-in Jesu khuanawlah a hawlkhiat khit uh ciangin khua omna mualdawn kul pan a sawnkhia dingin a paipih uh hi. Ahi zongin Jesu in mihonpite lak nawkin a paikhia hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.